mol bawujwa. Jwa. Kuthiwa usengxakini najwa bawujwa. Intoni? Abantu bayathetha bona jwa. Kodwa awungeni ngawo. Abantu bayathetha ngam. Hayi, yonke i-newspaper. Athatha ntoni ngam? Sazi bafana? Dad, Uyamva lo mfana ugqibogqitha apha uthi kuma abantu bayathetha ngam. Tenzeni? ewe tata bayathetha kodwa mna andingeni ndawo. Inoba kuthiwani ngam? Funeka tata unyuse iikawusi. Ndizonyusela ntoni sona bafana abantu xa bethetha? Ungathi abantu xa bempakuza bethetha ubunyusana neekawusi ezinukayo? Hayi soka. Abantu xa bethetha ngawe bayeke bathethe. Bayawutshaba bethetha abantu. Abantu bathetha sawusenza into elungileyo. Bathi ayilunganga. Abantu bathetha uxhafuza ithepisi, bathi itya kakhulu iyeke, babuze uba iphi. Bathi xa uyibambe ngesandla, bathi uyibambeleni. Bathi xa utyhila iphepha, bakubuze uba ulityhilela ntoni. Abantu bayathetha mani. Mabathethe. Anangxaki abantu abathethayo mna. Ndazala abantu bethetha. Kwaye nenkomo amehlwayo ndiyawatya. Futheke. Nawe awungendawo. Hamba. Ngendawo musi. Cha. Awube bempempeleza nje ndenzeni.